Untuk mensukseskan event Kampar Internasional Dragon Boat Festival, PT PLN ULP Bangkinang membangun jaringan listrik baru di lokasi event. Rencananya, Kampar Internasional Dragon Boat Festival akan diselenggarakan di Danau Rusa, Desa Pulau Gadang, Kecamatan 13, Koto Kampar, Provinsi Riau. Pantauan Today TV Indonesia, Manajer PT PLN Persero ULP Bangkinang, Asmardi, turun langsung untuk mengecek pembangunan jaringan listrik tersebut. Di PLN, dengan adanya event seperti ini, kita siap support untuk kesuksesan acara yang diselenggarakan. Mudah-mudahan menjelang akhir bulan ini pembangunan jaringan yang dilakukan oleh PLN sudah dapat terrealisasi, dan kita support sepenuhnya untuk kesuksesan acara yang akan diselenggarakan. Tak hanya itu, untuk mensukseskan event ini, penyelenggara telah melakukan penataan landscape Danau Rusa dan fasilitas penunjang lainnya. Sementara itu, Ketua Potsi Kampar Aidil Amin menyampaikan hasil koordinasi dengan IDBF ada 10 negara dan 12 tim yang telah mendaftar. Tak hanya itu, beberapa perwakilan dari kabupaten kota dan tim nasional seperti Jakarta, Jawa dan Jawa Timur, serta Sumatera Barat, bahkan tim TNI juga telah menyatakan kesiapannya untuk mengikuti event ini. Hasil koordinasi kami dengan IDBF itu sejumlah 10 negara, 12 tim untuk saat ini. Kemudian beberapa perwakilan dari kabupaten kota dan tim-tim nasional dari Jakarta, dari Jawa, Jawa Timur, Sumatera Barat, dan ada beberapa tim. Dari Kabupaten Kampar, Provinsi Riau, Amri Panglima Mudo melaporkan untuk Today TV Indonesia.